Gornel at y postyn gosa. Wel, da chi'n teimlo Pen y Bont yn haeddu dianc, ond dyn nhw'm wedi un o goliau gore welwch chi. Mae'n gorfod bod yn llonydd, mae'n gorfod cael ei ben drosti, mae'n cael y pŵer arni, gôl gampus ganddo fo. Cartwright at Ramirez Howarth. Sgoriwr unig gôl y Derwyddon heddiw yma yn gyrru Greg Walters i'r llawr. Yn parhau ar rediad, ond codi ben ydi o'n fentro bellter am gôl gan Ramirez Howarth. I ail o'r pnawn, mae'r Derwyddon yn gyfartal. Rhediad hyderus yn curo Walters, curo Morgan ac yna curo'r golwr. Fletcher ar dafliad hir tuag at Mills Evans ar ôl peniad yn disgyn yn y cwrt cosbi Arsan yn clirio a'r ergyd dod i mewn gan Niall Flint y gwyriad yn curo Jones gol gyntaf o'r tymor i Niall Flint. Jones yn dal i fynd, gwaith da gan Faz, i fod yn deg, yn defnyddio ei gorff. Fe sgoriodd Venables digon o goliau fan hyn i Aberystwyth, a fe'n ceisio sgorio i'r Bala, mae fe wedi gwneud hynny am ffordd i ennill y gêm i'r Bala, Chris Venables. Trundle. O, gwych! Heibio i Jordan Knott, os na ail i Trundle! Oh! A mae tair yn troi yn bedyr! A mae'n gweir yma i Gaerfyrddin ar y wain dew. Yn troi y cloc yn ôl. Lee Trundle yn rheoli'n wych ar ei frest yn troi ac yna ar y trod wych nodweddiadol yn ei chrymanu ddi o gwmpas Lee Idzi. Campus gan Trundle. Prif sgoriwr y Cofis, Darren Thomas yn mynd ar draws. Dyma Darren Thomas! Oh! Hyfryd gan y Cofi Messi! Taran o ergyd oddi ar y bar yn dyblu mantais Caernarfon. Hughes Jones, cyfle redeg at amddiffyn Llangefni. Sa groesiad i fod yma Farley, Farley. Lle o greu lle am yr ergyd! O, na chi gol! O, chwip o gol! Mae'n rhaid deud gan Jacob Farley. Y bas gynnar yn edrych am Cook. Pritchard yna'n ei warchod. Mae yna ddynion yn cyrraedd yn y canol. Jake Cook i Cegidfa! O! Jake Cook! A gol sy'n haeddu rhoi unrhyw dîm ar y blaen mewn unrhyw gêm. O'r sgiliau yn wych, troed dde, troed chwith. Goliau gwych yma ar y morfa.